Kardom don marli, pini lethot sitame itum video selam don nangpo labangke roasting video. Roasting ke kali sitame reaction video. Reaction in Sotkuru style. Lasi pini video abang itum reaction kipidam nangji lake Volengdung Sung-ong part 3 lapen part 4. Athema part 1 lapen part 2 an ke itum already reaction pon-etlo. Lasi halabangso part 2 reaction kipi video along nephan isi a-comment nangkipidun do. Halabangso comment abang script lang pame medet tangho. Halaso video abangke neli roasting si kebonailo. Bonsitame instant reaction style. Lasi halabangso comment abangke lapulo, labangso alam arjan aphan script kecheng pen kejut an langtha tangho. Are bhai, chokchokche sita a-film ke keklang tanglo ke. Asaidu asupi kali kalang sita. Tonte pajut kok nang pini ho. Kekam ne kelangpo ke. Ne langli. Ne kam dopik. Lasi a-story abang aphrang dambomlo. Asopo jong hele cheplang tang nak sita thengrup rup thengrai raiji puke matha abang ave bo. मगर इस फिल्म में उल्टा हुआ। O punu, o punu, je la kom hamban ela jo. Kong, ni rek. Mai, koi. Nang to aphan theng, nang nang te kali ko. Asopo aphan ketheng pathi rang an. Sitame apo abang hala ketheng atum aphan thangta chupuai he. Wah, writer. Wah, wah, wah. Keso abangke. Keso abangke la-an serious ave he. Netum lang-ik lo. Jadi te sob check laplo. Dei, la-an serious ave. Rang along asap injured dochotlo. Dei, netum dressing an lo, dressing sing tuli laplo. Mepo. Dei. Non mana sob abi pachora aphan, ihong bidi nangpidunpo. Lapen titi abidi ihong nangpidun, sote soni abidi nangpidunpo. Lapen baki ke methang methang lo. Bidi tang lo. Lapen son soni atwai nangtok dunpo, mepo. Dei, an methang nang. Dei. Hala doctor aphan abangke dialogue script pipedet bon. Aning kehang si paningje eret le. Doctor be like, "That script le kopilo? Nening hang ningjepo." Nangli amen abang le nangthan. Ooh, treatment tang-et ta patient amen chinine lang. What a doctor. Hospital ke son ole di. Sita nepo nephan hospital nangpon ke son kali ko. Kacharli dam la-an kahelo lo kedam, kele dam ha Diphu. Ne kedamtang video along ta pulo, keduk si putangte ape ari mepik pik. Pi asubject lo la apor he? Oh, financial accounting. Commerce ke porhi dam ko, ha Diphu. Diphu arisomar atum lapu-an an akaheno lo ma, okorjang theklok un-e he. Konat ma akechokche lapen akaheno kedo. Haladak ke hero nangledun vekpo. Chalo ko nangtum arlo somar atum harap longle. Non non non. Abe, kopi agunda nangcheman unpo ke. Koson agunda lo lake? Ooh, laso arloso ke drugs ta cho. Oh, kecho kali, kebut. Oh, cigarette ta mong. Okay, mong kali. Mihi kang-om. Hor si kejun aret avan ta, arje ke mepik le mati. Romantic mood pen le SMS kechat kali. Lagta hai a-boyfriend arloso kaprek chiridet bon. Lasi aning kethilo la, supong le. O nening arong ong. I love you. Here, therak re ma ne kedam mo. Therak re ma. Di, tovar piang bong le. Now you will see Zubeen Garg in Karbi Anglong. Kanghon ang karju alamthe, ne kai ke nangphan ni. Zubeen Garg tong kelun ma ko laso alun. Asi chinglit pik di. Ne nangphan kai buchira pedi aphansi ne nangkamatha pijokji ma. Sir, la ison son alam ke chethang re nangnelo. Damtha inte ne ta kam dolang. Good lo korte. Jok phlot lo na. सुनो दीदी, हर कोई तुम्हारे जाल में फंसने वाला नहीं। Kopilo raikom nephan nangkehang ke? It's not what it looks like. Hello, sir, nang alom o garden an nangchetong thekji ma? मुझे ये बताओ, ये कौन सी गार्डन है? Nangthan noi. Nangklempiji pulote nangtum tangka ko-an lo penangji nangpidetpo. No, no. Wow, लड़की तो गैंगस्टर से भी मिला हुआ है। Advance 1 crore. Abag kerung ardi ateng te 50 lakhs anut si pakni vet bon. Rungphoi le. Gundapi kachemanji aphan ke bor-ipiklo. Choklo, choklo, choklo. Mo ne film along bhikhari a-role nangpiponpo. Nangmen pen advance 1 crore vanlo, non one. Gunda bhai, advance pu kali, advance pu dei ko. Kopi a-crorepati si tersi ma ko. Pamo het si nangphan 1 crore nangkethon lang bu. Kopuson a-contract killer si langno si mati nang. Lason ke sika kep ta nangpi abang ave bu. Toro hem abang plangpik. Lapotsi gari ta chelar voilong. Asin tin alongsi color belek belek agari. Mate humni dong namthudet ma. Achithok ingkep lok pen ta anghu avijang pu he. Mek ave ta kilit parlo la-an ke Ultra Pro Max, 1000 Max anlo lake mek ave si. Konat pensi laphan theklongle meme mati yo. Athengpi le arvo kedo kali bu. Kedamtang anta, e-ongdung aphanta, ne si kepas. Aphrang ke nangtum saidu si kachehang bu. Non ke ong hang rong ma. Kesan lake. Wo to normal he. Non ke saidu chehang helo ma ante. Neliphan komatsi la script lang pamemedet punai pudun ma. Jongsi nang labangso alam arjan apartin a-comment section nangli check damlo pulotangte, nangli neliphan nangkipu a-question answer abang ke dak si chelong damlo pu. Mujhe bolne ki zarurat nahi hai. Lake angjirpi kache-envek a-film a-story lo. Jongsi nangli alam arjan arjan si langchot pulotangte nangli theklongle. Lapen jongsi a-story langdam pame, a-dialogue langdam pamelo pulotangte chinidampo. Lake angjirpi kache-en a-story veklo.